Записки кӕй хонынц, уыцы парчы сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕрхъуыдыйӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы префектурӕйы уӕнгтӕ. Йӕ фарс рахӕцыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстыты архайынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады, ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады ӕмӕ Владлесы кусджытӕ. Калд бӕлӕстӕй аразынц бырутӕ, цӕмӕй фӕлладуадзджытӕ сӕ машинӕтӕ бӕлӕсты бынмӕ ма тӕрой, уый тыххӕй парчы фӕндаджы фӕйнӕфарс специалисттӕ садзынц цӕджындзтӕ. Сыгъдӕгдзинадмӕ та уӕлдай цӕст дарынц. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы администрацийы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Дзотты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, парчы алы мӕй дӕр зиутӕ саразынц. Ацы аз ӕрмӕст ацы паркӕй аластой бырӕтты фондз уӕзласӕн машинӕйы. Дугай метртӕ ралхӕндзӕ ӕма сӕ къӕхтити нивӕрдзинан, цӕмӕй адӕм сӕ машинтӕ мабал тӕронцӕ зӕлдӕмӕ, цӕмӕй будурмӕ мабал цӕуонцӕ машинтӕ, цӕмӕй адӕм ӕрбацӕуонцӕ ардӕмӕ ӕма цӕмӕй ӕма уолӕфонцӕ. Ачи ӕрдзӕ кай, уой махӕн уомӕн лӕвӕрдӕй, цӕмӕй цӕмӕй ма кӕсӕн ӕма байергъӕв кӕнӕн цъумурдзийнади дӕр ма лӕгъуздзийнади.